Усё, як і належыць пры знакавай падзеі: тэматычныя персанажы, урачыстая абстаноўка, чырвоная стужка. Яе урачыста пераразаюць старшыня Камянецкага райвыканкама Валянцін Зайчук і генеральны дырэктар адкрытага акцыянернага таварыства «Белавежскі» Аляксандр Дуньковіч. На сегодняшний день можно сказать, что развитие нашей фирменной торговли, оно движется вперед. Для нас это юбилейный магазин, это 20-й магазин, который мы открываем. Это не просто торговая точка, это магазин, который мы построили практически с нуля, в котором применили много интересных решений. Беловежский – это основа, как уже неоднократно говорилось, сельхозотрасли района. Но уже не только, наверное, сельхозотрасли, это в определенной степени и социальная сфера, это вот и торговля, что сегодня подтверждает открытие данного объекта. Это и уже открытие новых объектов в других регионах области. Развіццё інтэнсіўнага гандлю — адзін з прыярытэтных накірункаў у Камянецкім раёне. У гэтым кантэксце адкрыццё магазіна пад шыльдай «Белморыс» — знакавая падзея не толькі для Белавежскага. Гэта як прыклад стварэння канкурэнтнага асяроддзя ў рэгіёне, вынік — магчымасць больш шырокага выбару, фарміравання даступных цэн, арыентыр на высокую якасць прадукцыі. Если говорить о достоинствах нашей продукции, мы всегда говорим о том, что наша продукция – это продукция, которая производится из охлажденного мяса, которое не прошло никаких-то стадий заморозки. Это свежее мясо, которое мы получаем на своем свиноводческом комплексе. При производстве мы не используем ни сою, ни мясо птицы, поэтому наша продукция из чистого мяса. Вот это по 6,16, а это 7,21. Это коленка, это поросятинка. Дарэчы, дадаць, што ў гаспадарцы не толькі свая свінагадоўля, але і вялікі ў амаль 13 тысяч галоў статак буйной рагатай жывёлы, што дае магчымасць вырабляць прадукцыю на розныя густы. З апошніх навінак — вяндліна па-каталонскі сыравэнджаная і прадукт з вяндліны турунскі сыравялены. На гандлёвыя кропкі горад Высокае не бедны, але фірменны магазін ад Белавежска, па ўсяму відаць, чаканы. Очень ждали, открылся. Мы очень довольны. Такого большого магазина, где можно купить все, что угодно к столу мясное, давно у нас не было. Вот, а сюда зайдешь, и есть все, и сырое, и готовая продукция. Тут жа і прапановы да пашырэння асартыменту. У прыватнасці, вытанчаныя гурманы жадаюць разнастаіць фарш. Дарэчы, поўны асартымент прадукцыі, які на сённяшні дзень выпускае адкрытае акцыянернае таварыства «Белавежскі», складае больш за 150 найменняў. Все отлично, потому что тут же центр, масса людей ходит, все в это. Тут он как солнце появился. В ближайшее время открываем еще два магазина в регионах Брестской области. Когда видишь, что наша торговля приносит ежемесячно какой-то доход, это говорит о том, что продукция пользуется спросом, она интересна людям. Поэтому нам приятно, приятно нашему трудовому коллективу, что мы нужны, что мы интересны и что мы востребованы. Праскоўя Якіменка, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».